sikap dan perbuatan kita lebih keras bersuara, lebih lantang menunjukkan apa yang kita perkatakan. Kalau kita bersaksi tentang Tuhan, tetapi sikap dan perilaku kita tidak menunjukkan Tuhan hidup dalam diri kita, maka orang tidak percaya bahwa kita percaya kepada Tuhan. Tanpa kita bersuara, berkata-kata, bersaksi apapun juga, tapi kalau sikap, karakter, sifat kita menunjukkan Tuhan ada dalam diri kita, maka orang bisa meyakini bahwa kita percaya kepada Tuhan.